Gita photo ka·na bene. Hoi, acha, acha. Sang singchingbo. Hoi, hoi. Mande ready donga, jabani songmina so. Angade Ampatini, anga Garo Hills, anga Chusang block. Changsatai na·simang sakantiko ia angni Dejak Remix TV channel rimchaksotaia. Ripengrang da·alde da·o jenigimin viral ong·achim Chusang blockni Runi Sangmako grongna re·angmiting somoio uni jikgipao sing·mitingo ua camera on ka·ani gimin, camera on ka·na on·gija aro kam dongani gimin ua kam dongani re·angani gimin uko mande ra·ja ine suk ong·jae parakatanio ia video viral ong·enga. Ia videoko ra·baengon gimikan nikmanigenok aro nina sikpiljawaha. Indiba anga angni gita ia kattako aganatna skang na·simangna videoko mesokatchenga. Hai da·o videoko nie nichengbo. Gita photo ka·na bene. Hoi, acha, acha. Sang singchingbo. Hoi, hoi. Mande ready donga, jabani songmina so. Angade Ampatini, anga Garo Hills, anga Chusang block. Oh, acha, acha. Hoi, hoi. Oh, bia dongja, Raskako dongja. Oh. Nonode agre ma·sijaro. Oh. Bia school chang iba. De, anga kam ka·enga ia. Nono chona. Ripengrang, ian da·side anga Roni nokchi re·angenga mo. Roni jikgipa maiko agana na·song knamo. Daklang gisik duk ong·a. Maina direct mamungkoba sing·an sing·ja mo. Mandeko ma·sigija videorang dikerang ka·nabe bibin ka·na skangan ka·a indiba bisongni respect-an dongja mo. Anga agana biko anga indidaka block nimna. Ine bia anga kam konga mandekonga nari mamungkoba sing·gija maina i·baming, maina i·bajaming, maina grongna i·baa, mai dake sokbongona nimna, indidake sing·gija mamung gijan bia mande angade kam konga nari joljol re·angare mo. Ia videoko nikani gitade, brother Chusang blocknin gualanide donga gita nikaha. Maina, ia sing·na re·angmiting somoion, camerako on ka·e re·angani gimin, mingsingbegipa Runi Sangmani jikgipa Laxmi Marakde, na·a maina camera on ka·enga ine sing·anide tetan ong·a. Maina, Laxmi Marak, Chusang blockara mai dakgipachim sawachim biade ma·sichengja. Haida ma·sichenga ong·ode bia ia kattarangko aganjanaba dongachim. Saksa mandeko video ka·na am·enga inode, maini gimin ka·na am·enga, aro an·ching social mediao dingtang dingtang ong·gija dake viral ong·anirangko nikna gita man·enga. Haida ia indakgipa problemrangni bidingoba bia on·janaba donga aro sakantian on·jawa. Unigimin ia videoko camera ka·chengo di Laxmi Marakni agana gita bia haida mingsinggipa Runi Sangmani jikgipako camera ka·eming manderangna viral ong·atpana miksonge dakgimingba bia bio sing·cheng anga nang·ko camera ka·nane, maina na·aba saksa mingsinggipa, angaba YouTuber, angni channelo nang·ko mesokate angaba viewko man·pana sikenga, viral ong·pana sikenga, ine miksonganiko aganode haida Laxmi Marakba ia kattarangko aganjanaba dongachim. Indiba video nikani gitade, biao mamung talatchenggija videoko camera on ka·ani giminsa Laxmi Maraka aganatani gimin, brother Chusangni gualanide donga ine anga an·tangde nika. Aro bini dongai bijokde inani oltode an·chingde me·chikrangni giminde name ma·sina gita nanggen. An·ching me·asarang 60% san busy ong·a. Indiba bisongde 100% busy ong·miting somoio haida ia Chusang blockba biko grongiani gimin biko ian asongbo ine aganaba man·janaba donga. Indiba saksa sakgipinni kamko an·ching ma·sichakgriknade nanga. Da·o iako ma·sichenggija bini aganani gualani dong·jok. Indiba ian mingsa ripengrang. Bang·bata channelrango bang·bata YouTuberrangan brother Chusang blockan guala ineba aganatokaha. Anga mingsako aganatna gita sikenga. Badiaba mitam channelrango brother Chusangni Laxmi Marakko camera on ka·ani uade me·chik mandesa unigimin biade ia dakgipa case-o ga·aka, ian dakgipa law-o donga, ine aganatania. Ia mandeko case ka·bo ine aganataming apsan ong·aia. Maina Runi Sangmaba an·tangni jikgipako namgija inesa iade viral ong·atani gimin uade gisiko sanide dongaigen. Laxmi Marakba an·tangko mande ra·na changja ine bikoba mesokatani gimin, bikoba viral ong·atani gimin biaba ka·a nanggen. Indiba bisong jiksisani gisepo chanchipilani nipilgrikani donggen. Mande ong·e changsani gualgen, haida chingaba YouTubersa, chingkoba manderangsa dal·ata, ine nipilani donggenchim. Indiba manderangni ian dakgipa kattako aganode haida bisongni chanchini gisikrang bari ruratnaba donga. Uni gimin ripengrang an·chingde mandeha ong·a. Mande maming saloba chu·soke uigipade dongja. Changsade gualgen. Aro bebeko agangenchim ong·ode, an·ching YouTuber-rangde badia video-ko nigen, mai dakgipa content-ko nigen, sani kattako nigen, iako chanchisa video-ko watengani gimin, upload ka·atengani gimin, basakobade viral ong·gipa video-rangde illegality video-rangsa ong·bataia. Saksa sakgipinko manenge sae, kragijagipa kattarangko agane, misilgipa kattarangko agangipa video-rangko gana chinanio, silgija, sitagija dake gana chinanio, ian dake illegality ong·gipa, kragijagipa video-rangkosa bang·bata video-rango nikenga, view man·aniko, viral ong·aniko an·ching nikbata. Uni gimin basakoba an·chingba ia view-na rikanio, an·tangtangko dal·atpana, viral ong·atpana sikanio ian dakgipa video-kon an·chingde watatpana nang·ao ga·akaia basakobade. Uni gimin an·chingba gualani dongaigen. Ia somaio changsa sakgipinni gualaniko an·ching jaksiote uko dosi ine ma·siomangba uko maiba dakchina an·chingni didiani changsao an·chingnaba ia nangegen. Uni gimin an·ching sakgipinko kema ka·na man·ja gita an·chingkoba darangba kema ka·na man·jaba donga. Uni an·chingde chance man·bachim dance ka·ani ong·ja. Nipilna gita nanggen ripengrang. Uni gimin sangade, je YouTuber-rangan ia kattarangko aganatengachim, indake aganpajaode namgen. An·tangtangni gimin mikkangchi nipile agana man·e namgen inesa angade agana gita sikaia. Ong·jaode maina an·ching da·o ia video-ko aganatengon mikkangchi Brother Chusang Marak ian dakgipa kamko ka·taijachina, namgipa ong·china, inuko correction ka·anisa ong·na gita nanggen. Bini gualaniko rim·a man·ahani gimin, biko namgijaona ong·atna miksonge agananikode anga an·tangde guale nika ripengrang. Maina iako, ia aino donga, ia law-o donga, biko ian dakna man·a, ina gita dake agangenchim ong·ode, chakchikna nanggnigiparang, ka·dangna nanggnigipa nokgiparang, iamangna rakge support-ko on·na gita didiani gita ong·a. Ia miksonganiosa angade da·alba ia video-koba ra·baenga. Mane ia video-ko manderang nikkuja, manderang ma·sikuja inede ong·ja. Indita nangna skangan hajalni hajal, ritchani ritcha dingtang dingtang channel-rango man·aha. Ebong ripengrang ia kattarangko aganatengon, anga darangkoba matnana aganja, mane an·ching changsao an·ching sakantian indakgipa gualanirang ong·gen. Uni gimin anga gualanioba, na·a gualanioba an·ching sakantikon correction ka·na nangchenga inesa angade ia video na·simangko aganatna gita namnikenga. Neming angni agananio agan satani agan gualani dongoba na·simang kema ka·pabo. Angade darangkoba blame ka·na, darangkoba matnana miksongde aganatja, indiba jekoba correction ka·na hai inesa nisoenggipa sakantikon mitela.